dormía en su cama y su esposa le daba me gusta a mis fotos. Éramos amantes, pero yo lo amaba como si fuera mío. Nunca pregunté por su pasado, porque su presente era conmigo. Me hablaba como nadie. Me miraba como si fuera lo único real en su vida. Y yo me lo creí todo. Los mensajes a escondidas, las llamadas que nunca contestaba frente a mí, las salidas repentinas, las excusas cada vez más vagas, todo tenía una explicación, pero yo no quería escucharla. No podía, porque en su abrazo yo encontraba todo lo que creí merecer. Un amor intenso, secreto, tan prohibido, que dolía más cuanto más lo deseaba. Y mientras yo soñaba con un nosotros, él seguía viviendo en un ellos. Un día, un niño me miró y me dijo, «Papá, ¿quién es ella?» Y en ese momento, sentí que todo mi mundo era una mentira hermosa. Quise pensar que el niño se había confundido, que solo fue una coincidencia. Pero su mirada, la del hombre que decía amarme, no era la de un culpable. Era la de alguien que sabía y aún así callaba. Desde ese día empecé a ver todo distinto. Su perfume cuando llegaba, las marcas de maquillaje que no eran mías, los silencios, las ausencias. Todo gritaba una verdad que yo no quería escuchar. Mis amigas me decían que escapara, que eso no era amor, pero yo ya estaba rota. Y cuando una ya está rota, no distingue entre caricias y cicatrices. Empecé a odiarlo, a odiarme, a quedarme esperando llamadas que no llegarían, a inventar excusas para justificar su ausencia. Está ocupado, está estresado, no puede dejar a su hijo. Me repetía eso cada noche, mientras me abrazaba a una almohada vacía. Y aún así, seguía soñando con él, con una vida donde sí me elegía, donde yo no era la otra, donde él era solo mío, y yo no tenía que esconderme. Y entonces llegó el silencio. Días sin mensajes, noches sin respuestas. Él se esfumó como si nunca hubiera existido. Y justo cuando estaba aprendiendo a respirar sin él, apareció su foto, publicada por ella, su esposa. Un aniversario, una dedicatoria, una familia perfecta, menos yo. Leí cada palabra como si fueran cuchillos. Gracias por amarme todos estos años, por no fallarme jamás, por ser el mejor padre y esposo del mundo. Y ahí entendí todo. Yo fui su escondite, su fuga, su mentira preferida. Mientras yo lo daba todo, él solo se escondía de su propia realidad. Y cuando ya no le fui útil, simplemente desapareció. Sin cerrar la historia, sin una despedida, sin ni siquiera una mentira para suavizarlo. Nada, solo vacío. Y aunque parezca absurdo, todavía lo extraño, porque incluso si nunca fui parte de su verdad, él fue la mentira más hermosa que viví.